Mejuah-juah man banta kerina i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, ibuat i bas padan si ndekah ras padan si mbaru. Si pemena Keluaren 34 ayat 22, katana bagenda, "Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena, janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun tupung iperanindu buah kayundu." Bagi si peduaken 2 Korinti 9 ayat 10 seh ayat 11. Katana bagenda, "Dibata nikapken benih man kalak si merdang bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si iperlukenndu, Ia ka nge si peturah benih e dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbahanca kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe, janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerendu si ialokenna bekas pendahin kami." Seh i jenda kata Dibata ogeken kami man banta alu tema, "Pestakenlah kerja rani." Bapa nande kekelengen i Tuhan, enda sada program tahunen i bas GBKP, rikutken kesemalen si ilakoken kalak Israel pe enda perayan pesta panen. Adi budaya Palestina biasana bulan 5 je enggo ibenaken pesta panen, pesta gandum. Amin pe GBKP Runggun Jalan Udara enggo ngelakoken pesta kerja rani, pas kal waktuna sope lenga COVID-19 enda ngkenai kita, Tanah Karo khususna ras bangsa Indonesia. Tapi kai pe tanggung jawab-tanggung jawab si enggo siimani, si enggo siakuken, adi jumpa rejeki dat pencarin kita gelahna sipenuhi ka tanggung jawab bagi si enggo sitotoken bas jabu-jabunta. Bapa nande turang senina kekelengen i Tuhan, i bas si pemena ndai Keluaren 34 ayat 22 ikataken, pesta panen ntah pe kerja rani, e sada bentuk keriahen ukur, sebab kata si pertama nina, "Pestakenlah." Pestakenlah ningen e iriahken, kalak si deban pe ngidah. Kita pe meriah ukurta maka silakoken si e. Jadi pestakenlah, riahkenlah si enda kerina, si riahken labo riah-riahen, tapi kuga kita menyaksikan keleng ate Dibata si enggo sigejapken, si enggo sirasaken i bas kegeluhenta. Adi i bas padan si ndekah pesta panen ntah pe kerja rani enda, ikataken emkap wari si mekatep ilakoken bangsa Israel, emkap nginget kerna kuasa Tuhan si mulahi bangsa Israel i bas perbudaken Mesir nari. Jadi lit 7 minggu. 7 minggu e kira-kira 50 wari. Adi padan si mbaru e iperingeti sebagai hari raya Pentakosta, adi hari ke-50 hari Pentakosta si lakoken kita, nusurna Kesah Si Badia man kerina kalak si tek. Jadi bas nusurna Kesah Si Badia man kerina kalak si tek, kita i je enggo ikuasai sura-sura Dibata. Nggeluh erkiteken sura-sura Dibata. Nggeluh arah sura-sura Dibata emkap ngelakoken kepatuhen, ketaatenta kuga kita erdibata. Adi sikaitken pe ku bas pesta kerja rani enda ndai, kita ngeriahken, kita ncidahken keriahen ukurta arah pemere-pemere si enggo sialoken, e erkiteken kita ipengasup ndahiken kerina si jadi tanggung jawabta. Kerja rani ningen enda katakenlah si perjuma. Umumna labo kal kerina kita perjuma, tapi enggo ipengasup Tuhan kita ndahiken kerina dahinta i bas segala profesi yang kita miliki. Perjuma, perbinaga, ntah pegawai kantoren, ntah pe ahli tim medis, bage pe pendidikan ras si debanna, si debanna kerina. Jadi kerja rani la kap kami ku juma ninta. Tentu kai si idatken kita arah kita erdahin, kai si cariken kita arah profesi si lakoken kita. Jadi si pertama, si ate kami sehken kami, kata pestaken enda iriahken kalak si deban pe ngidah. Erkiteken kita nggejap sada belinna pasu-pasu Tuhan man banta. Adi kerja-kerja erdemu bayu pe, banci erkiteken kiniliten si lit i bas kita, ras erkiteken keriahen ukur si igejapken kita, maka kita pang nenahken kalak si nterem, nenahken kerina sangkep geluhta. Lit kerja si nguda, lit kerja si ntengah, lit kerja si ntua. Genduari memang lanai bo patuken apai, kerja si nguda, si ntengah ras si ntua ningen, tapi iriahken penuh dengan ucapan syukur. Si peduaken, kuga kita ngejapken keriahen ukur si ibereken Tuhan, kuga kita ngejapken kerina pasu-pasu Tuhan alu dem keriahen ukur, tentu dengan satu cara. Satu cara ningen e kai? Menghitung berkat-berkat Tuhan. Si beligai e me kap kuga Dibata si enggo masu-masu kita. Hitunglah berkatnya. Beligai kuga belinna pasu-pasu Tuhan man banta i bas kegeluhenta. Mulai kita medak erpagi-pagi, erdahin, seh ka ku karaben, seh ka ku tengah berngi. Apai buen pasu-pasu Tuhan si lakoken kita, si aloken kita, janah kuga ka kita ndahikenca alu kepatuhen man Tuhan. Jadi dengan iman kita melakukan persembahan, mereken persembahan, e erkiteken kuga belinna kita ngejapken pasu-pasu Tuhan si seh man banta. Dengan cara menghitung berkat Tuhan yang begitu banyak, si bage buena si aloken, tentuna berkat Tuhan, berkat jasmani, rohani. Kinibayaken materi ras kinibayaken secara kinitekenta. Kuga kita memaknai si e kerina palasna i bas kinitekenta man Tuhan. Jenari si peteluken kekelengen ni Tuhan, kuga ka i bas padan si mbaru ndai kerna 2 Korinti 9 ayat 10 seh ayat 11, Paulus membandingken kuga Makedonia ras perpulungen i Korinti, gelah tetap semangat i bas ia ersembah. Ndube perpulungen Korinti e seh kal semangatna, tapi lit ka penurunen. Erkiteken enggo ka lupa, ntah pe melala faktor si erbahanca kita lupa ingkar nandangi tanggung jawabta i bas kita ersembah. Jadi Paulus membandingkan perpulungen Korinti ras Makedonia, gelah perpulungen Korinti tetap semangat. Nehen min kuga perpulungen Makedoni si nggit mere, arah ia mere e sebagai kesaksian, maka kepeken ia ngejapken pasu-pasu Tuhan si luar biasa. Ayat 10, Dibata nge si nikapken benih man kalak si merdang bage pe nakan si man pangan. Ia nikapken benih si iperlukenndu. Ia ka nge si peturah benih. Labo arah gegeh pemeteh ras usaha manusia, tapi e pekerjaan Tuhan. Pekerjaan Tuhan si patut kita hargai, si enggo si ialoken kita, maka nina Ia si peturah benih dingen si mereken ulih erlipat i bas kiniulinndu e nari. Sada benih si itanemken seldemken ku taneh, macik, berganti dengan benih yang baru si turah, ertunas, maka arah tunas e erbuah, tentu buahna e si mbaru ras buen buahna e asangken benih si sada si tonggal ndai. Jadi, selayakna kita ngataken bujur erkiteken kita enggo mereken sada ras ngaloken lebih banyak. Labo maka kita adi ersembah gelah ngalo kari terbuen, tapi i bas kita enggo ersembah, kerina kai si ilakoken kita e, e pekerjaan Tuhan si masu-masusa. Ayat 11, Dibata erbahanca kam bayak i bas kai pe seh maka kam melumbar mere katawari pe. Kalak bayak labo erkiteken kita menilai dia dengan jumlah materi, sebab kinibayaken enda la lit ukuren ntah pe batasenna, adi enggo seh i je duitna ntah pe hartana enggo kataken bayak bage, selalu ada yang lebih tinggi. Lit lalap nilai si ganjangen asangken si enggo sidat kita genduari. Tapi banci kataken kami, kalak bayak e me kap kalak si nggit mere. Jadi orang yang memberi itulah yang merasakan bahwa hidupnya kaya. Orang kaya merasakan hidupnya sudah diberkati, enggo ipasu-pasu, enggo bereken Tuhan. Jadi erkiteken bayak kinitekenna maka ia nggit mere. Jadi labo soal duit ntah pe materi jenda ikataken kami, tapi kalak si nggit mere e me kalak bayak. Jadi kuga kita memberi, memberi ningen enda memang bas tema enda dalam hal materi. Tapi kuga ka kita memberi waktu, memberi diri, memberi tenaga guna pelayanan. guna kiniulin i bas perpulungenta e. Banci saja dalam hal materi kita lemah, kita kurang. Tapi kuga ka kita nggit mereken dirinta, si kin e banci ipergunaken guna kiniulin kalak si deban. I bas ayat seterusna pe, di luar dari teksta si enggo iaturken, sebab arah penampak si ipersembahkenndu e labo saja ncukupi keperlun kalak Kristen, tapi pe sampur jadi pengataken bujur man Dibata. Kam ngaku maka patuh kam nandangi Berita Si Meriah kerna Kristus, pengakunndu e payo adi teridah kam menang i bas soal nampati. Labo soal persembahan saja si ipepulung kita ku rumah pertotonta, ku gereja sebagai tanggung jawab mpepulung hasil kerja rani, tapi pe kuga ka kita mereken kegeluhenta, mereken dirinta guna jadi penampat man kalak si deban. Gelah nterem kalak ipujina Dibata erkiteken penampatndu e. Labo gelah kita ndatken pujin, tapi kalak si deban muji kerna kiniulin Dibata. Enggo igejapken kalak si deban kiniulin Dibata arah kita. Jadi ma nggit kapndu kita ipake gelah kalak si deban nggejapken kuga kin perbahanen Dibata e. Labo dengan pura-pura, labo dengan akal-akalan. Dage bapa nande turang senina, i bas temanta enda ndai, pesta kelah kerja rani ningen, tentu enggo siinget enda jadi sada tanggung jawab man banta. Selalu jujur dengan apa yang kita miliki. Kai enggo si ialoken kita e, e ka me si endesken kita man Dibata. Enda sada bentuk pengataken bujur. Kenca bangsa Israel pula i Mesir nari ngiani taneh Kanaan, i bas kerina dahin peranin si ilakoken kam, ngataken bujur, em tandana la kita lupa nandangi Dibata. Peduaken, i bas la kita lupa nandangi Dibata, kita mereken tandana. Tandana la kita lupa. Adina permain, kitik-kitik denga permainta, permenta bagi anak turangta ntah ise saja si deher kita, anak-anak selalu ingat dengan pemberian. Si bereken ia ingetna kita lalap. Itehna ka kita bibina, itehna ka kita bengkilana kam si dilaki bapa kami bagi. Tehna erkiteken dengan tanda pemberian e ndekah pengingetna. Orang tuanta pe bage kam. Adi lit anakna kedauhen, lit kalak mere man bana, orang tuanta si enggo saitun e, ndekah pengingetna adina lit tandana si bere. Tentu bapa nande kekelengen ni Tuhan, ula bas pikirenta gereja itu selalu uang, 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 sen, sen, sen bagi lalap lang. Kerina si lit bas doni enda pe Dibata nge empuna. Jadi kuga kita ngataken bujur? Tanda kita ngataken bujur e sisehken arah kai si enggo sialoken. Tentu bulinen nge pemere Tuhan asang kai si ipersembahken, asang kai si ipepulung kita. Janah kai si ipepulung kita e pe erguna i bas pelayanan gereja. Pengalaman sedekah enda kerna pelaksanaan kerja rani i bas runggunta, i bas keluarganta, tentu enda sipersiapken dengan doa. Arih-arih kita. Ula erkiteken ganjangen kalak siganjangi ka ateta, siganjangi ka. Sebutken kalak ka umpamana hasil lelang-lelang, sebutken kalak ka arah, siganjangi ka. Ula jadi perubaten ka man banta, enda pe sitotoken. Semua dengan doa. Adi kin enggo lunas, puji Tuhan, si langa lunas pe tentuna dengan doa. Adi jumpa kita rejeki, banci ka sisehken tanggung jawabta ndai. Tapi tetap dengan doa, gelah banci silakoken kerinana. Jadi kai si perlu silakoken guna meningkatken kerja rani bas tahun-tahun si reh? Jadi sada penilaian arah meningkat kerja rani tentu arah hasil. Arah hasilna si idatken kita, tapi labo iakap kami enda kal si utama bagi. Iakap kami sada hal si sangat mendukung pe, emkap kuga kita kerina muat bagin perpulungen si gejap. Si gejap ntah lang pasu-pasu Tuhan e. Adi soal jumlah ningen banci kari dat sekian miliar, sekian ratus juta. Tapi 100% kin nge e penilaian makana sikataken kerja rani e berhasil? Tentu kuga kita muat bagin teridah arah ketutusen ras kepatuhenta i bas kita erdibata. Teridah arah perilaku kita i bas kita melayani Tuhan. Tentu la terjeng materi saja kita nge banci ncidahken kuga peningkaten-peningkaten kerja rani i bas runggunta ntah pe bas keluarganta sekalak-sekalak. Tapi kuga kita makeken kepatuhenta, kuga kita ncidahken ketaatenta nandangi Kata Dibata, sebab arah ketaatenta e nge dalanna kita ndatken kemenangen. Kemenangen e mabai kita ku bas keselamaten i bas kegeluhen enda. Jadi bage me iakap kami bapa nande kekelengen ni Tuhan i bas tema PJJ-nta berngi enda, Dibata si masu-masu kita, jumpa pencarin, sangap mencari, sehat mejuah-juah kita kerina. Bujur.